אונז האלט מיר דא דף קנ עמוד א', so היינט גראדע נישט שווער, נאר זייער אסאך אנדערע סוגיות, so לאמיר גיין. פשיטא, די גמרא אזוי, מען רעדט דא פון, די רשב ם זאגט אז עס איז נישט נאר א א שכיב מרע, בכלל, ווען א מענטש גיבט אוועק געוויסע זאכן, וואס מיינט ער צו זאגן? ווען א מענטש זאגט א לשון, וואס איז included און וואס איז נישט included אין די לשון, technically דאס וואלט אפשר מער באלאנגט אין אין המוכר את הבית, המוכר את הפירות, די מינע זאך. איז אזוי, אמר מטלטלי לפלניא, אז איך געב מיין מטלטלין פאר פלוני, איז כל מיינע תשמישתא קנה דבר מחיטה ושערה. איז וואס איז included אין מטלטלין? איז מטלטלין מיינט ווען א נארמאלער מענטש זאגט מטלטלין מיינט ער נישט דין מטלטלין. ער מיינט צו זאגן זאכן וואס איך רוף מטלטלין, א mixer, א א brush, א כלי, א גאפל מיט א לעפל, דאס זענען די מטלטלין, טעלערס, טעפ, דאס איז מטלטלין. חיטים און שעורים אפילו legally זענען זיי מטלטלין, אבער נישט דאס מיינט מען. למשל רשב ם זאגט בהמות אויך נישט. meaning מען מיינט זאגן אין אנדערע ווערטער כלים. די זאך וואס דאס רופן א כלי. אבער אויב זאגט ער כל מיינע, אויב זאגט ער כל, איז אזוי, כל מיינע תשמיש תקנה דבר מחיב וזר. אויב זאגט ער כל מטלטלי לפלניא, ער זאגט נישט מטלטלי לפלניא, ער זאגט כל מטלטלים, אה, דעמאלטס כל מטלטל איז דעמאלטס אפילו חיב וזר ואפילו רחיים עליונה, לבל מרחיים התחתונה. so, אויב אויב איינער זאגט מטלטלי מיינט עס כלים, ס'מיינט אפילו נישט מטלטלי, ס'מיינט כלים. ווייל דאס איז נארמאל ווען א מענטש זאגט מטלטלי מיינט ער כלים. מ'מיינט נישט די legal whatever פון מטלטלי. אויב זאגט ער כל מטלטלי מיינט ער אלע מטלטלין. including די רחיים עליונה. וואס איז א רחיים? רחיים איז א איז אזא mill אזא. דו האסט עס דו האסט א וואס איז עס? דו האסט צוויי שטיינער, צוויי ריזיגע שטיינער. די so די צווייטע די bottom one זיצט אויף די קרקע, ער איז א גרויסע ריזיגע שטיין, און העכער אים איז דא א קליינעם שטיין, whatever קליין, ס'איז גרויס אבער ס'איז קלענער, די bottom one איז stationary, די אויבערשטע דרייט מען, so די bottom one, איינמאל דו install סט עס דארט, דו לייגסט עס, גייסט עס סתם קיינמאל נישט רוקן, און די אויבערשטע איז גרינגער צו רוקן, מ'דארף עס רוקן ווייל מ'דארף עס clean ען, whatever, די אויבערשטע יא. so ווען איינער געבט אוועק כל מטלטלים געבט מען אלע אוועק די חיטה מיט די שעורים מיט די בהמות, און אפילו די רחיים עליונה, די רחיים תחתונה נישט, ווייל די רחיים תחתונה איז basically כמעט נישט מטלטלין. וועגן דעם אבער אויב זאגט ער כל דמטלטל, כל דמטלטל מיינט אפילו נישט מטלטלין, ווייל די רחיים התחתונה איז נישט קיין מטלטלין, אבער ס'איז technically מטלטל, meaning ס'איז א movable object, א מטלטלין מיינט עפעס מ'קען מטלטל זיין, איז די רחיים התחתונה איז א movable object, יעצט קיינער move ט עס נישט, אבער ס'איז א movable object, וועגן דעם אויב ער זאגט כל דמטלטל, דעמאלטס גייט די רחיים התחתונה אויך. פיין. איבעיא להו. עבדא כמקרקעי דמי כמטלטלי דמי. דאס איז א classic שאלה אין גאנץ שס, און דאס איז נוגע דא אויך, וואס איז די הלכה מיט א א עבד? ווי גייט מען אים classify ען? איז ער, ווען איינער זאגט, לאמיר זאגן א לשון וואס אלע מטלטלים וואלט געווען included, למשל כל מטלטלי לפלניא, דארף שוין כל דמטלטל, כל מטלטלי לפלניא, איז א עבד included אדער נישט? meaning technically, וואס איז די שאלה? א עבד בעצם איז א movable object, אבער מצד שני א עבד איז נישט עפעס וואס דו וואס דו האסט די מין ownership, א ownership פון א נארמאלע זאך איז ווען ס'איז אין דיין האנט own סטו עס, א עבד איז א אנדערע legal status, קען זיין ס'איז מער א א א קרקע type פון הלכה, און צו שס ווייסן מיר אז אין די פרשה פון די תורה ווען ס'קומט והתנחלתם אותם לבניכם ובניכם לרשת אחוזה זעט מען אז א עבד איז א שטיקל קרקע, ווען מ'געט עס איבער פאר די קינדער אזוי ווי ס'וואלט ווען געווען א שדה אחוזה. איז וועגן דעם איז א שאלה אין גאנץ שס און דא אויכעט אויב א עבד האט א דין פון קרקע און מטלטלין איז דא די נפקא מינה איז אז ווען איך זאג כל מטלטלי לפלניא וואס דעמאלטס included אלע מטלטלין אפילו רחיים עליונה איז דעמאלטס א עבד אויך included אדער נישט זאגט די גמרא אזוי אמר ליה רב אחא בריה דרב אבהו לרב אשי תא שמע המוכר את העיר איינער וואס פארקויפט א שטאט so דו האסט איינער וואס own ט א שטאט אזוי ווי איינער own ט א island איז איז דא מענטשן וואס own ען א island יא עפסטין האט גע own ט א island ניין? ווי זעהן די מעשה? איז איינער own ט א island, איז ער פארקויפט, איז וואס איז included? המוכר את העיר מוכר בתים שיחין מערות מרחצאות בית הבדים בית השלחין. so ווען איך פארקויפט א בית איז ווען איינער פארקויפט א עיר איז אלעס included, אלעס אלעס אלעס. למשל, די הייזער, די בורות, די שיחין, די מערות, די מרחצאות, די בית הבדים, בית השלחין, אלע זאכן. פיין. okay. איז דאס איז included אין די purchase ווייל די זאכן זענען בעצם real estate, זענען אלע חלקים אין די real estate פון די שטאט. אבער אבער לא איז מטלטלין, כ'האב דאך נישט פארקויפט די מטלטלין אין די שטאט, ווייל דאס איז נישט included אין די שטאט, דאס איז אויף די שטאט, דאס איז יעצט again, בזמן שאמר יבחר מה שבתוכה. איז דעמאלטס איז אלע מטלטלין יא included, אפילו אויב א בהמה או עבדים הרי כולן מכורין. זאגט ער אזוי, אי אמרת בשלמא כמטלטלי דמי משום הכי לא מזדבן ברישא, אלא אי אמרת כמקרקעי דמי אמאי לא מזדבן, זאגט ער אזוי, בשלמא זאגסט עבדי כמטלטלי דמי, פארשטיי איך, דו פארקויפסט א שטאט איז יעדע מין קרקע איז included, נישט נאר די standard קרקע וואס מען אקערט, נישט נאר די הויז, נישט נאר די בורות, אפילו די בית הבד און די בית השלחין און די אלע זאכן זענען included. יעצט אויב א עבד איז קרקע, פארוואס די עבד נישט included? פארוואס נאר ווען דו זאגסט א לשון וואס include מטלטלין ערשט דעמאלטס ווערט די עבד included? על כרחך עבדי כמטלטלי דמי. זאגט ער you know what, איך גיי מיט מיט דיר, no problem. ואלא מאי כמטלטלי דמי, איז אויב אזוי אפילו, מאי אפילו? וואס זאגסטו? האסט נישט געזאגט אפילו א מיקסער און אפילו א און אפילו א גאפל מיט א לעפל. בין איך אזוי, דו זאגסט אזוי, ווען דו ביסט א מוכר את העיר איז נאר די קרקע included, ווען דו זאגסט הוא וכל מה שבתוכה איז די מטלטלין included, און דו האסט נישט געטראפן וויכטיג מיר צו זאגן אז any מטלטלין איז חוץ פון עבד. און פארוואס עבד? אה, ווייל דו מוזט מודה זיין אז א עבד איז נישט דיין standard מטלטלין ווייל א עבד רוקט זיך. איז דא א חידוש אז לאמיר זאגן אז אז א חומש איז included און און א מיקסער איז included איז ווייל mixers מיט חומשים זענען stationary מטלטלין. meaning זיי זענען מטלטלין וואס דו לייגסט זיי אראפ, meaning ס'איז א oxymoron בעצם ווייל מטלטלין מיינט עפעס מ'קען רוקן, אבער ס'איז דא מטלטלין וואס זיצן. איז א מטלטל וואס זיצט, זיצט. און פיין, איז ער קען זיך מתייחס זיין צום שטאט, ווייל ער זיצט אין דער שטאט. אבער א עבד מוזטו מודה זיין, גייסטו מוזן מודה זיין אזוי. פארוואס האט די משנה געדארפט אויסרעדן אפילו עבד? ווייל א עבד איז נישט עכט מתייחס צום שטאט, אפילו ער איז א מטלטלין, איז א מטלטלין וואס וואס איז נישט קיין מטלטלין פון דער שטאט, ער איז א מטלטלין דארט ווי ער גייט, דארט איז ער א מטלטלין. און ממילא ווען איך פארקויף דיך א שטאט און איך זאג הוא וכל מה שבתוכה, איז א עבד א מה שבתוכה? לאו דווקא, ווייל א עבד איז יעצט מה שבתוכה און נישט מארגן, ער קען זיך רוקן. יא, און זיי האבן זיך די בהמה. און ממילא מוזטו מודה זיין אז אפילו דו גייסט זאגן מטלטלי דמי, שאני מטלטלי דניידי ממטלטלי דלא ניידי. איז אויב אזוי קען איך זאגן, קען איך זאגן אז עס איז א קרקע. און די סיבה וואס איז נישט קלאר אין די רישא איז ווייל די קרקע זאגט מען המוכר את העיר פארקויפט מען נאר קרקע דלא ניידי, און די נאכדעם ווען איך זאג הוא וכל מה שבתוכה include אפילו קרקע דניידי, בקיצור נישט קיין שום ראיה, די רגע שטייט די ווארט אפילו מיינט אז אז א עבד איז אנדערש ווי מטלטלין אויכעט, און אויב איז אנדערש ווי מטלטלין קען עס זיין אנדערש ווי קרקע, איז איז א sub category אדער פון קרקע אדער פון מטלטלין נישט קיין ראיה נישט קיין נישט קיין איז אויב אזוי גייען מיר ווייטער. דאס איז די גמרא, אי אמרת בשלמא כמטלטלי דמי, דאס איז די גמרא'ס קשיא, די גמרא'ס ראיה משום הכי לא מזדבן ברישא, אלא אמרת כמקרקעי דמי לא מזדבן ווען אלע מיט קרקע פארקויפט זיך, זאגט די גמרא נא, no problem, אלא מאי כמטלטלי דמי, איז אויב אזוי מאי אפילו, וואס איז ער אנדערש ווי אלע אנדערע מטלטלין, אלא מאי סלח למאי משנה מטלטלי דנייד ממטלטלי דלא נייד, איז א חידוש צו זאגן אז מטלטלי דנייד איז אויכעט הוא וכל מה שבתוכה, איז אויב אזוי קענסטו זאגן אפילו מקרקעי דמי, שאני מקרקעי דנייד ממקרקעי דלא נייד. פיין, נישט דא קיין ראיה. איז אמר ליה, יעצט איז די קאווע איז גרייט, אמר ליה רבינא לרב אשי, תא שמע, דו דארפסט מיר נישט ברענגען, איך האב געזאגט אז עס איז גרייט. אמר רב אשי, אמר ליה רבינא לרב אשי, תא שמע, הכותב כל נכסיו לעבדיו, לעבדו. איינער וואס פארקויפט אלע זיינע נכסים פאר זיין עבד. יצא בן חורין, דאס איז די משנה וואס מ'האט נעכטן געזען. יעצט די ראיה גייט נעמען זייער לאנג ביז מ'קומט אן צום ווארט, אבער די ווארט איז אזוי, די ראיה איז אזוי, די הלכה איז, א עבד איז property, so ווען איך געב אוועק אלע מיינע נכסים פאר מיין עבד, וואס איז די הלכה? ווערט ער א בן חורין, פארוואס ווערט ער א בן חורין? חזקי פארוואס? ווייל איך האב אים געגעבן פאר זיך אליינס, right? ווען איך געב דיך אלע מיינע properties, און דו ביסט איינע פון די properties, גייסטו גיין פאר זיך אליינס און דו ביסט קונה אלעס, no problem. איז וואס אויב איינער געבט כל נכסיו לעבדו ושייר קרקע כלשהי, so ער האט איבערגעלאזט א שטיקל קרקע, וואס איז די הלכה? איז די הלכה איז אז קען זיין א עבד אזוי ווי א קרקע, און וועגן דעם לא יצא בן חורין, אזוי זאגט די תנא קמא. פיין. זאגט רבי שמעון, לעולם יהא בן חורין, עד ש, איז ניין, רבי שמעון, רבי שמעון זאגט אז נישט, עד שיאמר כל נכסי לפלוני עבדי חוץ מאחד מריבית שבהן. רבי שמעון זאגט אז די איינציגסטע וועג ווען איינער גייט ווען די עבד גייט נישט יצא בן חורין איז ווען ער געבט אים א undefined שיעור, meaning אזוי, איך געב דיך אלעס חוץ פון א א געוויסע נכס וואס איז ווערט כך וכך, יעצט דאס איז שוין א mess, ווייל דעמאלטס האט נישט קיין אהנונג וואס יענע נכס איז, אויב דו זאגסט חוץ מקרקע כלשהי איז קרקע כלשהי, די עבד איז נישט קיין קרקע כלשהי, אבער אויב ער זאגט איך געב דיך אלעס חוץ פון א undefined זאך, איז די undefined זאך קען זיין די עבד אויך, פיין. ס'איז מחלוקת רבי שמעון און חכמים. now let's break it down. ואמר רב דימי בר יוסף ואמר רב אלעזר, עשו מטלטלין שיעור אצל עבד, ולא עשו מטלטלין שיעור אצל כסיל. איז די הלכה איז אזוי. אונז האמיר געזאגט אז ווען דו לאזט, ווען דו גיבסט פאר עבד אלע נכסים גייט ער אויס לחירות. וואס אויב דו לאזט עפעס איבער? דו ביסט משייר עפעס. איז די הלכה איז אז נישט נאר א קרקע איז א שיעור, אפילו מטלטלין איז אויך א שיעור. און פשט איז אזוי, אויב דו זאגסט אז איך איך געב דיך אלעס, חוץ פון א טויזנט דאלער ווערט פון מטלטלין, איז די הלכה די עבד לא יצא בן חורין, ווייל קען זיין די עבד איז די צען טויזנט איז די טויזנט דאלער ווערט פון פון מטלטלין. יעצט ביי כתובה איז נישט אזוי, ווען איינער געבט אוועק אלע זיינע נכסים, איז די הלכה איז אזוי, איינער געבט אוועק אלע זיינע נכסים, און ער געבט פאר זיין ווייב קרקע כלשהי, אויכעט, איז דעמאלטס האט זי פארלוירן איר רעכט פאר כתובה, ווייל איך זאג אז איך זאג אז דאס האט זי באקומען פאר איר כתובה, שכוח. שכוח. ארי, usually מאכט ארי די קאווע, היינט האט ער עס נישט געמאכט, אבער אזויפיל ער שטעלט צו א קאווע, שכוח. ברוך אתה אדוני, אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. פיין. delicious, חזקי. פיין. איז האלט מיר דא אינמיטן דעם חשבון. די חשבון ארבעט אזוי. ווען איינער געבט אוועק פאר זיין, איז אזוי, אונז האבן נעכטן געזען אין די גמרא, אז אנדערש ווען איינער איז משייר מטלטלין אצל עבדו אדער אצל אשתו. אצל עבדו meaning ווען איינער זאגט כל נכסי לעבדי חוץ פון א מטלטלין, איז די הלכה איז אז קען זיין potentially די עבד איז דער מטלטלין ממילא לא יצא בן חורין. אבער ביי א כתובה ווען איינער געבט אוועק אלע זיינע נכסים פאר זיין ווייב און זי האט באקומען א קרקע כלשהי, איז די הלכה אז זי האט מוותר געווען אויף איר כתובה, אבער אויב ער האט איר געגעבן א מטלטלין כלשהי, איז דעמאלטס האט זי נישט מוותר געווען אויף איר כתובה. okay? לאמיר דאס זען אינעווייניג. אמר רב דימי בר יוסף אמר רבי אלעזר, אתו מטלטלין שיור אצל עבד ולא אתו מטלטלין שיור אצל כתובה. ואמר ליה רבא לרב נחמן, מאי טעמא? וואס איז פשט אז ס'איז דא א חילוק ווען איינער געבט פאר א עבד ווען איינער משייר לעצמו, יא meaning אזוי ווען איינער געבט פאר זיין עבד אלע חוץ פון מטלטלין, קען זיין די עבד איז יענער מטלטלין ממילא די עבד לא יצא בן חורין, און פארוואס ביי כתובה זאג איך אז מטלטלין איז נישט קיין שיור און די פרוי האט נישט גענומען איר כתובה פון די מטלטלין? ס'איז זייער פשוט, מאי טעמא עבדא מטלטלין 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 הוי שיור, אבער כתובת אשה מקרקעין מטלטלין מקרקעין לא הוי שיור, ס'איז זייער פשוט. איז רבי נחמן מסביר אז א עבד איז מטלטלין, און ממילא ווען איך לאז איבער מטלטלין, איך געב דיך אלעס חוץ פון טויזנט דאלער מטלטלין, איז אפשר דו ביסט מטלטלין ווייל א עבד איז מטלטלין. איז אויב אזוי ווען איך לאז איבער טויזנט דאלער ווערט פון מטלטלין איז מהיכי תיתי מ'רעדט נישט פון די עבד אליין. איז וועגן דעם איז אתו מטלטלין שיור אצל העבד. זייער simple. אבער כתובה וואס מ'איז נאר גובה פון קרקע, איז דאס אז דו האסט געגעבן דיין ווייב א Game Boy האט נישט געהאלפן, זי האט נישט אנגענומען יעצט איר כתובה מיט דעם ווייל ס'איז מין בשאינו מינו. meaning איך איך א פרוי מטלטלין נישט משועבד צו די כתובה. so דו קענסט נישט זאגן זי האט מוותר געווען אויף אירע רעכטן אין אלע קרקעות ווייל דו האסט איר געגעבן א מטלטלין, א מטלטלין האט גארנישט מיט כתובה. איז אויב אזוי איז וועגן דעם איז דאס נישט קיין שיור אצל כתובה, זאג זאג איך נישט אז זי האט אנגענומען די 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 זאך אין אנשטאט צו כתובה. so far so good? זייער גוט, וואס זעסטו פון דא? אז אתו מטלטלין שיור אצל עבד, ווייל עבד איז מטלטלין, און מטלטלין מטלטלין הוי שיור, איז האסטו געסאלווט אונזער שאלה, אונז האבן א שאלה אויב א עבד איז מטלטלין אדער קרקע, האבן מיר געסאלווט אז עס הייסט מטלטלין, און די גמרא האט טאקע נישט וואס צו ענטפערן אויף דעם. די גמרא ענטפערט אמר ליה אמר ליה זאגט רב אשי צוריק אנן משום דלאו כרות גיטין מתנינן לה. so דו האסט דא אהער געשטעלט א פשט, און לויט דיין פשט ביסטו גערעכט, meaning דער וואס האט געזאגט דיין פשט האלט definitely עבדא כמטלטלי דמי און ער האט נישט מיין שאלה, אבער איך האב נישט אזוי געלערנט, איך האב געלערנט אנדערש, איך האב געלערנט פארוואס ווען איינער איז משייר מטלטלין ביי א עבד הייסט עס הוי שיור, meaning אזוי, ווען איך געב א עבד כל נכסי, און איך און איך specify אז איך געב דיך כל נכסי חוץ פון א מטלטלין וואס איז ווערט טויזנט דאלער, וואס דו האסט געזאגט ביז יעצט אז די סיבה וואס יענץ איז ניין, איך האב געלערנט אנדערש, איך האב געלערנט ווייל ווען מען געבט א גט ביי א פרוי, און א פרוי מיט א עבד האבן די זעלבע הלכה הלכות גיטין לה לה מאשה, איז די הלכה דארף די הלכה איז אז ס'דארף זיין א כריתות, כריתות מיינט אז די document ענדיגט די relationship צווישן די צוויי מענטשן, אויב די document אין any way prolong די relationship איז נישט קיין גט, און די גאנצע גט איז נישט קיין גט אפילו עס איז אין איין קליינע detail, ס'דארף זיין ווי מ'זאגט ביי אונז no strings attached, יא ס'דארף זיין אינגאנצן אינגאנצן אויס, זייער גוט, כריתות, יעצט דא איז דא אזוי, דא אויב ס'דא דא א undefined מטלטלין וואס די באלעבאס own ט נאך, איז די חברה זענען attached ביי די hip, ווייל סוף כל סוף יעדע מטלטלין וואס דער עבד גייט וועלן נעמען איז איז אפשר יא אפשר נישט, אפשר דאס מיינט מ'גייט מיר נאכאמאל גיין אין בית דין, מ'גייט נאכאמאל ארויסנעמען די גט, די גט, די שטר שחרור איז א document וואס גייט זיי צוזאמברענגען מער ווי זיי זענען אמאל געווען עבד צוזאמען. זיי גייען אריינקומען יעדן טאג און מען גייט ווידער ברענגען די גט און די גט גופא איז וואס גייט זיי דא connect ן ווייל ס'שטייט אין די גט א unspecified מטלטלין און ממילא די גט act נישט אלס א כריתות. יא? איז beautiful. איז איז זאגט ער, לויט מיין פשט קומט דא נישט אריין מטלטלי מקרקע. ס'איז א technical זאך אין הלכות גיטין און הלכות שטר שחרור אז מ'דארף דא אפשניידן ממילא האסטו מיך נישט געהאלפן מיט מיין שאלה צו עבדי כמקרקעי דמי אדער עבדי מטלטלי דמי. אמר רבא אמר רב נחמן, געענדיגט, so מ'האט נישט גע solve ט אונזער שאלה, דער וואס, אין הכי נמי, רב נחמן, דער וואס גייט מיט רב נחמן גייט טאקע האלטן אז עבדי כמטלטלי דמי, אזוי האט רב נחמן געלערנט, און וועגן דעם עשו מטלטלי שיור אצל העבד, ווייל עבדי מטלטלי דמי, און ממילא ער איז מין במינו פון די פון די פון די שיור וואס מ'האט איבערגעלאזט. אבער לויט רב אשי'ס מהלך האסטו נישט גע solve ט זיין שאלה, again וואס איז אונז נוגע, אויב איינער זאגט כל מטלטלי לפלניא האט ער מיטגעגעבן זיין עבד אדער נישט? זייער שיין, זאגט די גמרא ווייטער. אמר רבא אמר רב נחמן חמשה עד שיכתבו כל נכסיהם. ס'דא פינף אידן אין שס וואס זיי, די הלכה וואס מ'זאגט לגבי זיי איז נאר ווען זיי געבן אוועק אלע נכסים, מין זיי דארפן אלעס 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 אוועקגעבן. ווער? איז אזוי, ואלו הן, שכיב מרע, number one, וואס מיינט וואס איז דאס שכיב מרע? די גמרא גייט עס אויסרעדן? די גמרא גייט איבערגיין די ליסט? פיין. איז שכיב מרע, עבדו, אשתו, בניו, און מברחת. פיין, דאס זענען פינף מענטשן. ווער זענען זיי? איז אזוי, שכיב מרע דתנן אין אונזער משנה שכיב מרע שכתב כל נכסיו לאחרים, ושייר קרקע כל שהוא מתנתו קיימת, לא שייר קרקע כל שהוא מתנתו קיימת, וואס זאגסטו דארט? אשתו, בניו, מברחת. איך קען דיך נישט זאגן, די גמרא גייט זאגן. Trust the process, hashtag. איז, איז זאגט, די גמרא זאגט אזוי, אז שכיב, וואס איז דאס א שכיב מרע? איז דאס וואס אונז רעדן אין די לעצטע פאר טעג. שכיב מרע שכתב כל נכסיו לאחרים ושייר קרקע כל שהוא מתנתו קיימת, לא שייר קרקע כל שהוא מתנתו קיימת. איז אין מתנתו קיימת. דאס מיינט אז כדי עפעס זאל האבן די דין פון א מתנה שכיב מרע, דכתירין וכמתירין דמי. וואס איז ממעט חוזר, וואס דעתו כמבוטלת דעתו כ, און וואס איז אין מתנה אלא לאחר מיתה, די אלע זאכן פון מתנה שכיב מרע, דאס איז נאר אויב לא שייר קרקע כלשהי, דאס מיינט ער האט אלעס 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 אוועק געגעבן, און דאס איז אין אונזער ליסט די ערשטע זאך וועלכע מוז עד שיכתבו כל נכסיהם, ער טאר גארנישט איבערלאזן. פיין. Next. עבדו, דתנן, הכותב כל נכסיו לעבדו יצא בן חורין, שייר קרקע כלשהי לא יצא בן חורין, beautiful, דאס איז נאך א זאך וואס מען האט היינט געלערנט. So דאס איז אז איינער, ווען איז א עבד יצא בן חורין און אויכעט by the way קונה געווען זיין אדון'ס גאנצע estate, דאס איז נאר אויב די אדון האט אים געגעבן דעם גאנצן מעשה, אבער אויב שייר קרקע כלשהי זאג איך אז ער האט דאס משייר געווען און האט אנדערע זאכן משייר געווען, איז גייט מיר שוין אריין א גאנצע mess, אבער אויב האט ער אים געגעבן כל נכסיו, איז דעמאלטס באקומט ער אלע נכסים, אויב שייר קרקע כלשהי, איז אויס. פיין, אשתו, נאך א הלכה וואס מען האט אויכעט היינט געזען, אה ניין נישט היינט, אבער מען האט עס געזען אין אונזער פרק, אפשר איז געווען ערשט נאכדעם, איז הכותב כל נכסיו לאשתו לא עשאה אלא אפוטרופא. So די הלכה איז, מען האט געזען אז איינער וואס גיבט אוועק פאר זיין ווייב זיין גאנצע estate, די הלכה איז אז איך זאג אז קיינער וויל נישט אוועק געבן פאר זיין ווייב די גאנצע estate. נאר וואס? נאר ער האט אוודאי געמיינט איר אוועקצושטעלן אלץ די boss, איז זי די boss, דאס מיינט אז זי גייט דא אויסגעבן די ירושה, זי איז די אפוטרופוס, אבער ער בעצם האט ער איר גארנישט געגעבן, יעצט ווען זאג איך דאס? דאס זאג איך נאר ווען ער האט איר געגעבן אלעס, ווייל ווען ער גיבט איר נאר דריי פיר הייזער און האט נאך צען, איז דעמאלטס נישטא קיין שום סיבה צו זאגן אז ער איז אפוטרופוס, די אומדנא דמוכח דא איז אז קיינער געבט נישט אוועק כל נכסיו, ער לאזט איבער זיינע קינדער און געבט זיין ווייב אלעס. איז דאס קענסטו נאר זאגן ווען ער געבט איר אלעס, אויב געבט ער איר טאקע נישט אלעס און ער געבט זיי אויכעט, איז דעמאלטס זאג איך טאקע אז זי האט באקומען וואס זי האט באקומען. פיין, איז דאס אשתו. האבן מיר נאך צוויי אירע אויף אונזער ליסט. בניו דתנן, הכותב כל נכסיו לבניו, וכתב לאשתו קרקע כלשהי, אויף די כתובה, דאס האבן אונז יא געהאט היינט, מען האט עס נישט גע quote ווארט ביי ווארט, אבער דאס איז געווען די underlying הלכה פון לא עשו מטלטלין שיור אצל כתובה. וואס דאס איז אויב איינער געבט אוועק אלע זיינע נכסים, און וכתב לאשתו קרקע כלשהי איז אויף די כתובתה. יעצט וואס איז אויב ער האט משייר געווען, ער האט געגעבן אזוי, ער האט אויסגעטיילט, ערשטנס וואס די הלכה, די הלכה איז אזוי, איינער האט צען buildings, okay, ער האט צען buildings, יעצט איז ער געבט ניין, יעצט די פרוי איר כתובה בעצם איז משעבד צוויי פון די buildings, איז נאכאמאל ס'איז משעבד אלעס, אבער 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 ס'איז דא, ס'איז די ווערט פון צוויי buildings. יעצט ער האט געגעבן פאר אלע זיינע קינדער יעדעם איינעם א בילדינג און ער האט איר געגעבן איינס. און די הלכה איז אויב ער האט אויסגעטיילט אלע צען און זי האט מסכים געווען צו נעמען איינע פון זיי און זי איז דארט געווען און זי איז שטיל געווען, איז די הלכה איז אז זי האט מוותר געווען איר שעבוד כתובה אויף די אנדערע בילדינג. פארוואס? פארוואס ביסטו שטיל? דו זעסט דאך אז ער האט אלעס אויסגעגעבן. יעצט וועגן דעם אויב. ער איז משייר עפעס, meaning ער משייר נאך פלאץ ווי זי קען נעמען געלט פון, לאמיר זאגן ער געבט נאר אויס זיבן buildings, און דעמאלט זאג איך נישט אז מיט דעם וואס זי האט גענומען איין בילדינג האט זי פארלוירן כתובה, ניין, דעמאלט זאג איך אז זי האט באקומען יענע בילדינג א מתנה, יעצט קען זי נעמען נאך צוויי פאר איר כתובה, ווייל די בילדינג האט זי איר נישט געגעבן פאר די כתובה, זי האט גענומען א מתנה. פארוואס, meaning, וואס זאגט זי? זי זאגט משוגע בין איך, פארוואס זאל איך נעמען בכתובה? איך האב געזען אז ער דווקא איבערגעלאזט פאר מיך די צוויי, פארוואס האט ער איבערגעלאזט צוויי buildings? אה, יענץ איז פאר מיין כתובה, איז אויב אזוי וואס איז די אנדערע בילדינג וואס איך באקום? דאס איז א מתנה חוץ פון מיין כתובה, און אזוי איז די הלכה. ניין, אפוטרופוס זאגט מען נאר אויב כל נכסיו. פיין. איז דאס איז די וועגן דעם די הלכה אז א פרוי איז מוותר אויף איר כתובה אויב זי נעמט עפעס איז זי מסכים צו נעמען עפעס ווייניגער ווערט פון די value פון די כתובה, דאס איז נאר אויב די מאן האט נישט איבערגעלאזט פאר איר קרקע by the way, לא עשו שיור מטלטלין אצל כתובה, דאס איז די הלכה וואס מען האט פריער געזען, אויב ער האט איבערגעלאזט קרקע וואס איז משועבד צום כתובה, חוץ פון וואס מען האט אויסגעטיילט. Beautiful. די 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 הלכה איז ממש א תמצית אויף האלב פון די סוגיות וואס מען רעדט יעצט. אה, קומען מיר צו צו מברחת. וואס איז מברחת? דאמר מר, מברחת צריכה שתטוף כל נכסיה. פיין. וואס מיינט מברחת? ניין, מברחת איז נישט קיין prenup. מברחת, אה, מברחת איז א איז א היימישע prenup. יא, meaning, ס'איז א, מברחת איז א מעשה אזוי. יעדער איינער ווייסט אז מ'האט חתונה, ווערן די accounts, די accounts איז דאס. און וואס טוט מען? איז מען טוט עס אזוי. אויך. איז זי, זי איז א גרויסע גביר. און זי האט חתונה מיט דעם לא יצלח. און זי ווייסט אז ער גייט אן א marriage, זי זוכט נישט די גאנצע זאך. זי וויל, זי וויל, זי וויל, זי איז אזוי, בשעת זי איז חתונה געהאט קען זי נישט own ען גארנישט. אזוי, אויף די books טאר זי גארנישט own ען. ס'גייט ווערן, זי זוכט זאל ווערן נכסי מלוג און ער זאל עסן די פירות און נאכדעם האבן צו טון מיט אירע קינדער מיט זיינע קינדער, לאמיך אפ. מ'גייט טון איז אזוי, מ'גייט רוקן די זאך, מ'גייט צו צו א שוואגער, איר פון איר זייט, און וואס זי trust, ס'דא איינער וואס זי trust, דער וואס פירט אלע זאכן אין די גאנצע משפחה, און נאכמער, איר ברודער trust זי נישט ווייל איר ברודער גייט אלעס נעמען פאר זיך, וואס? ניין, דאס וועט זיין א פראבלעם די trust. ווייל פאר וועם באלאנגט עס יעצט ווען ס'איז אין די trust? זי טאר עס נישט own ען, אויב זי own ט עס own ט עס ער. סאו מ'טוט עס אזוי, מ'גייט צו צו א מענטש וואס מ' trust, יעצט האלב פון די מאל די מענטש וואס די trust גייט זיין די גרעסטע גנב, אבער מ'גייט גיין צו די מענטש וואס מ' trust און מ'גייט אים איבערשרייבן אלע נכסים, איך גיב דיך אלעס אוועק, ס'איז דיינס. און דערנאך איז עס טאקע זיינס. אבער די מינוט וואס זי גט זיך אדער ער שטארבט, גייט עס צוריק צו איר. יא פיין, זי וויל נישט דאס, זי קען ווערן complicated. וואס? ס'איז נישט קיין תנאי. No strings attached. איך האב עס דיך פארקויפט אינגאנצן. יעצט, ער האט זי פארקויפט אינגאנצן. דערנאך איז עס זיינס, ער האט דערפון א זאך. Automatically, ס'איז א ענין אין די מח. Meaning ווען איך זע א פרוי א טאג פאר איר חתונה שרייבט א document און זי געבט אוועק כל נכס כל נכסיה, וואס משוגע איז זי וואס איז יעצט געשען? So we read between the lines, און אונז זאגן מיר א ענין אין די מח אז זי האט עס נאר געגעבן ווייל זי וויל עס אוועק נעמען פון איר מאן, און ממילא אויב דער מאן ווערט אויס גייט עס צוריק. יעצט ווען גיי איך דאס זאגן? נאר אויב ס'איז כל נכסיו, אבער אויב זי האט משער געווען עפעס דעמאלטס זאג איך שוין נישט דעם דין און נאך נישט. הע? ס'ווערט אויס. אויס. צו איר. ווען ער שטארבט? די מאן איז געשטארבן האט איר גע'גט. איך וויל דא ארויפגיין אויף עמוד א', so לאמיר גיין. זאג מיר רבי אברהם איז נאך איינער פון די מענטשן צריך שתכתוב כל נכסיו, ובכולהו אבער מטלטלין הוי שיור, איז יא הוי שיור, I'm sorry. און די אלע איז נישט נאר שייר קרקע כלשהי, any מענטש אויף די ליסט וואס האט איבערגעלאזט מטלטלין איז אויך א שיור, איז אויך א פראבלעם און ס'ווערט אויס. חוץ לבר מכתובה, וואס דאס איז דמקרקעי תקנו רבנן מטלטלין לא תקנו רבנן אזוי ווי מ'האט פריער געזען, אמימר זאגט אבער כתובה גראדע קען זיין אנדערש, אמימר אמר מטלטלין דכתיבה בכתובה ותנאי בעיניה הוי שיור. מטלטלין וואס ס'איז דא אמאל וואס איך שרייב אריין מטלטלין אין די כתובה, לאמיר זאגן איך האב א Rolex וואס דאס איז ווערט דרייסיג טויזנט דאלער, איז דאס איז קען איך אריינשרייבן אז אויב איך גיי דיך גט'ן אדער איך גיי שטארבן באקומסטו די Rolex, יעצט אויב דעם Rolex ליגט נאך אין די אין די הויז און איך און דער מאן געבט אוועק אלע נכסים און ער געבט איר א בילדינג חוץ און יענע יענע Rolex האט ער נישט אוועק געגעבן האט זי פארלוירן כתובה. האט זי נישט פארלוירן כתובה, right. האט זי נישט פארלוירן כתובה. אויב האט איר אוועק געגעבן יענע Rolex איז אנדערש, אבער אויב נישט, so דו האסט, meaning, אן אנדערע ווערטער זאגסט דא א היכי תמצא ווי מטלטלין קען אויך זיין א שיור. זאגט די הייליגע גמרא, גיימער ווייטער. אמר נכסים, so אונז האבן פריער גערעדט אויב ער זאגט מטלטלי לפלוני, וואס הייסט מטלטלין און וואס הייסט נישט. אונז ווילן וויסן יעצט וואס הייסט נכסים. וואס איז included אין די טיטל אין די ווארט נכסים. so יעצט גייען מיר גיין rapid fire, מען גייט דא גיין טויזענט סוגיות אין שס, סך הכל וואס מען וויל דא ארויסנעמען פון די אלע סוגיות איז אז יענע specified זאך איז included אין די ווארט נכסים. so אונז ווילן וויסן אויב עפעס איז א נכס, so איך גיי דיך ברענגען, so לאמיר זען. so לאמיר גיין. אמר נכסי לפלוני איז עבדא איקרי נכסי, א עבד הייסט א נכס, דתנן, הכותב כל נכסיו לעבדו יצא בן חורין. אה, וואס זעסטו פון דעם? פארוואס יצא בן חורין? ווייל ער איז איינער פון די נכסים וואס גייען גיין צו זיך אליינס, כל נכסיו לעבדו, פארוואס יצא בן חורין? ווייל ער איז איינער פון די נכסים וואס גייען גיין צו אים אליין. פיין. ארעא איקרי נכסי, קרקע הייסט א נכס, דתנן, נכסים שיש להם אחריות, נקנה בכסף ושטר וחזקה. אה, אז נכסים שיש להם אחריות מיני נכסים וואס זענען insured, self insured בעצם, וואס דאס איז real estate, איז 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 די איז נכסים שיש להם אחריות, נקנים וויאזוי מען איז קונה בכסף ושטר וחזקה. זעסטו אז קרקע הייסט א נכס. גלימא העמד איקרי נכסי דתנן. מיניקס נישט נאר גלימא, מטלטלין הייסן נכסים, ווייל ס'שטייט אין יענע משנה קידושין שטייט אויכעט ושאין להם אחריות אין נקנה אלא במשיכה, אז נכסים שאין להם אחריות זיי זענען נקנה במשיכה, וואס רעדט מען דארט פון מטלטלין? פארוואס מטלטלין הייסן נכסים, keyword, שאין להם אחריות, זייער גוט זעסטו אז קרקע הייסט א נכסים, מטלטלין הייסט נכסים, יא ער הייסט נכסים שיש להם אחריות, ער הייסט נכסים שאין להם אחריות, וואס איז א נפקא מינה אז ביידע הייסן נכסים, א עבד הייסט נכסים, ווייל כותב כל נכסיו לעבדו יצא בן חורין, איז ווייסט מען שוין אז קרקע מטלטלין און עבד הייסן נכסים. זוזי איקרי נכסי דתנן, ושאין להם אחריות, נקנים עם נכסים שיש להם אחריות בכסף בשטר ובחזקה, אז נכסים שאין להם אחריות, meaning מטלטלין, איז דא א קנין אז מען קען עס קונה זיין צוזאמען מיט נכסים שיש להם אחריות, דהיינו קרקע דאס מיינט קנין אגב, און לאמיר דיך פארציילן די מעשה, כי הא דרב פפא הוה ליה תריסר אלפי זוזי בי חוזאי, רב פפא האט געהאט 12,000 זוז ביי חוזאי, אקנינהו און ער האט געדארפט עס ברענגען פון דארט, און ער האט געדארפט א שליח, און יענער שליח האט נישט געוואלט נעמען, בקיצור נאר אויב ס'ווערט זיינס פאר די וועג, א גאנצע מעשה, אקנינהו ניהליה לרב שמואל בר אחא, אגב אסיפא דביתיה, איז רב פפא האט אים מקנה געווען, אגב, די שוועל פון זיין טיר, זיין הויז, האט ער אים מקנה געווען די 12,000 זוז. ווי אז כי אתא נפק לאפי הטבח, רב פפא איז אים געגאנגען מקבל פנים זיין הכרת הטוב אז ער האט געשלעפט די 12,000 זוז, על כל פנים, איז איז מיט וועלכע רעכט האט רב פפא מקנה געווען 12,000 cash געלט אגב אסיפא דביתיה, ווייל ס'שטייט אין די משנה אז נכסים שאין להם אחריות נקנים עם נכסים שיש להם אחריות, וועלכע נכסים שאין להם אחריות זאגט רב פפא טייטש אין די משנה אז 12,000 זוז cash איז אויכעט נכסים שאין להם אחריות, שטייט דא אז רב פפא לערנט אריין אין אונזער משנה אז געלט הייסט נכסים, cash, זייער שיין, ווייסט מען שוין, קרקע, מטלטלין, עבדים, cash. פיין. שטרי איקרי נכסי. דאמר רבה בר רבי יצחק שני שטרות הן. ס'דא צוויי מיני שטרות. זכי' בשדה זה לפלוני וכתבו לו את השטר חוזה בשטר ואינו חוזה בשדה. על מנת שתכתבו לו את השטר חוזה בין בשטר ובין בשדה. ס'איז דא צוויי דינים דא אין שטר. so איינער גיבט אוועק פאר א צווייטן א קרקע. יעצט קרקע קומט, אונז האבן שוין געזען די הלכה נישט צו לאנג צוריק. איינער גיבט אוועק א קרקע, יעצט דא קרקע האט א שטר. יעצט אויב איך זאג איך ברענג צוויי עדים און איך זאג עדים לעבן, געבטס אוועק פאר חזקי מיין הויז, און שרייבטס אים א שטר. די הלכה איז אז אויב די עדים דא מאכן א קנין, איז זענען זיי זוכה קען איך שוין נישט חוזר זיין פון די הויז, אבער איך קען חוזר זיין פון די שטר. ווילאנג זיי האבן נישט געשריבן די שטר קען איך זאגן איך וויל נישט זאל זיין א שטר אויף מיין נאמען, איך וויל נישט זיין אין די books, לאז אפ, איך וויל נישט קיין שטר, איך קען עס stop ן. אבער אויב איך זאג, זייט זוכה אין די הויז על מנת אז ענק גייען שרייבן א שטר, אויב מען מאכט א קנין אויף די הויז, איז דעמאלטס automatically, היות איך האב עס connected צו לינק, גייט שוין די שטר אויך. דאס זענען די צוויי שטרות. יעצט, ורבי חייא בר אבא אמר, אמר רב הונא, שלושה שטרות הן, ס'איז דא נאך א דריטע שטר אויך. יעצט הני תרי, הני דאלמנה. מ'האט שוין געזאגט צוויי, וואס איז די אידך? אם קדם מוכר וכתב את השטר, איז די הלכה איז אז א מוכר קען שרייבן א שטר פאר די purchase, meaning אויב איך פלאן דיך צו פארקויפן א הויז, קען איך קען איך היינט שרייבן א שטר, אפילו איך פארקויף דיך די הויז אין א חודש, און די עדים מעגן שרייבן, ווייל אפילו עס איז נישט אמת איך האב דיך נישט פארקויפט די הויז, אבער היות איך בין די loser דא, ווייל עס איז מיין הויז און איך גיי דא פארלירן א asset, איז ממילא עדים, אפילו עס איז נאכנישט געווען קען זיי שרייבן איך האב דיך פארקויפט די הויז. כעושה שנינו כותבין שטר למוכר אף פי שהלוקח עמו, און די הלכה העט זיין נישט נאר דעם, די דריטע הלכה דא איז כיוון שהחזיק זה בקרקע נקנה שטר בכל מקום שהיא, וזו היא ששנינו נכסים שאין להם אחריות נכסים שיש להם אחריות נכסים שאין להם חזקה. so again, די הלכה איז אזוי, איך האב געשריבן א שטר אז איך האב פארקויפט פאר חזקי א הויז, okay? יעצט נישט, איך לאדם, איך האב קיינמאל נישט פארקויפט א הויז. So איך האב פארקויפט די שטר, די הלכה איז איך קען שרייבן די שטר, די עדים קענען חתמ'נען די שטר פאר איך האב געמאכט די sale. יעצט, דא דא א deed, א deed הייסט עס, יא? א deed, א deed, א deed, יא? So איך האב געשריבן א deed, so איך האב גע transfer ט ownership אויף דיין הויז. דו ביסט, די deed באלאנגט פאר וועם? פאר מיך, ס'איז מיין paper. יעצט, ווען דו מאכסט א קנין אויף די הויז, ווערט די deed automatically דיינס. ווי האסטו געמאכט א קנין אויף די, ווי האסט געמאכט א קנין אויף די paper? ס'נישט דיין paper, ס'איז מיין paper, ווי איז עס געווארן דיין paper? ווייל נכסים שאין להם אחריות דאס קנין אגב, איז ווייטער די גמרא לערנט אריין אין די משנה מסכת קידושין, וואס זאגט נכסים שאין להם אחריות, keyword נכסים, נכסים שאין להם אחריות זענען נקנים עם נכסים שיש להם אחריות, און וועגן דעם ווען דו מאכסט א קנין אויף די הויז ביסטו קונה די paper, די גמרא גראדע האט א אנדערע מהלך עס צו לערנען אבער וואס א חילוק די גמרא דא לערנט עס. וואס? ניין עס דארף נישט ליגן אין דעם, ניין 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 עס דארף נישט. על כל פנים, זאגט די גמרא, זעהסטו דא אז א שטר הייסט נכסים. יעצט איז זייער וויכטיג אויסצושמועסן וועגן אסאך סוגיות אין שס איז שטר, קרקע, די אלע זאכן האבן אנדערע דינים. איז ווען איינער זאגט נכסי include עס קרקע, מטלטלין, עבדים, cash, שטר. בהמה איקרי נכסי דתנן, המקדיש נכסיו, איינער מקדיש זיינע נכסים און ער זאגט מיינע נכסים זענען הקדש, ועושה בהם בהמה, אה, ס'איז דא בהמות, אזוי, בהמה ראויה לגבי מזבח, איז אויב ס'איז דא זכרים, איז עס עולות, דארף מען דאס פארקויפן, ס'ווערט automatically א קדושת קרבן עולה, נקבות ימכרו לצורך זבחי שלמים, איינער וואס דארף ברענגען א שלמים, קען נעמען די. ניין א עולה קענסטו נישט פארקויפן, אבער א שלמים איז קען קען זיין מ'קען יא, מנהג איז קען איך עס פארקויפן פאר איינער וואס וויל ברענגען א שלמים, על כל פנים צו ארויפגיין קדושת עולה קדושת שלמים, וואס האט ער געזאגט? ער האט געזאגט נכסי, נאך כל נכסי זענען הקדש, זעסטו דא אז בהמות זענען נכסי, ווייל אויב נישט וואלט וואלט עס נישט געווארן קלארער, עופות איקרי נכסי דתנן, המקדיש נכסיו והיה בהן דברים הראויים לגבי המזבח, איז גייט עס לגבי המזבח, למשל יינות, שמנים, ועופות, beautiful, תפילין איקרי נכסי דתנן. ס'נישט, אבער מ'רעדט דארט, מה שנוגע לענינינו איז עופות, דארט ווייל, פיין, קען זיין די גאנצע זאך איז נכסי, דאס גייט מיט, איין מינוט, לאמיר ענדיגן די בלאט, תפילין איקרי נכסי דתנן, המקדש המקדיש נכסיו, מעלין לו תפילין, איז איינער מקדיש אלע זיינע נכסים, included אין דעם ער own ט תפילין, שאצט מען אין בית דין וויפיל די תפילין איז ווערט, זעסט אז תפילין הייסט דא, איבעיא להו, ספר תורה מאי, איז וואס די שאלה? איז כיוון דלא מזבין דאסור לזביניה, מען טאר דאך נישט פארקויפן א ספר תורה, די הלכה איז נישט דא קיין שום היתר אין די וועלט, obviously ווען מען זאגט ס'נישט דא קיין שום מיינט עס אז ס'איז יא דא, אבער בעצם נישט דא קיין שום סיבה אין די וועלט איינער זאל מעגן פארקויפן א ספר תורה, איינער own ט א ספר תורה that's it, ס'בלייבט ביי אים, איז איז וועגן דעם הייסט נישט קיין נכס, לאו נכסי, נכסי מיינט נכסים, איז אויב עפעס וואס איך קען נישט פארקויפן איז אפשר, בקיצור, איז ווי מר או דילמא כיוון דמזבין ללמוד תורה ולהיות אשה, אה, צוויי זאכן מעג מען פארקויפן, חתונה צו האבן, ללמוד תורה ולהיות אשה, איז אויב אזוי הייסט עס יא נכסי, תיקו. עד כאן לענינינו, זייער שיין.